Чӑваш Енре Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккине тунисене халалланӑ ҫулталӑк пырать. Паттӑрсен ятне ӗмӗрлӗхе асра хӑварас тесе республикӑра тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттереҫҫӗ. Эпир те хамӑрӑн кӑларӑмсенче куракана тыл ӗҫченӗсемпе паллаштарсах тӑратпӑр. Хальхинче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Ҫӗмӗрле районӗнчи Саланчӑк поселокӗнче пурӑнакан Анастасия Ефремовӑпа тӗл пулчӗ. Вӑрҫӑ пуҫланнӑ ҫул вӑл 17-ре пулнӑ. Анастасия Ефремова Вӑрнар районӗнчи Мӑн Турханта 1924 ҫулта нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Ялти ытти тантӑшсем пекех колхозра тӑрӑшнӑ. Шкулта нумай вӗренме май килмен хӗрачан. Тӑватӑ класс пӗтернӗ хыҫҫӑн чире пула пӗлӳ сукмакне такӑрлатма пӑрахнӑ. Нимӗҫ фашисчӗсем пирӗн ҫӗршыв ҫине хурахла тапӑнса килсен йывӑр та нушаллӑ пурнӑҫ ҫитнӗ. 17 ҫулти хӗрача вӑрманта каснӑ. Окоп та чавнӑ. Сӑр хӗрринче виҫӗ эрне ытла ӗҫленӗ Анастасия Ефремова. Ҫынсене апат пӗҫерсе ҫитереттӗмӗр, вӗри яшка хатӗрлеме тӑрӑшнӑ. 40 градус таран шартлама сивӗ тӑратчӗ ун чухне, аса илет ветеран. Ҫӗрпӳртре, чӳречесӗр бараксенче пурӑнма тивнӗ окоп чавакансен. Шӑнса пӑсӑласран урайне ҫӗтӗлнӗ тӳшексем пӑрахнӑ, улӑм сарнӑ. Мунча кӗмен те, ун чух пыйтӑ нумай. Пыйтӑ нумай. Ай-ай, мунча кӗмен те. Мунча кӗме те иккӗне каймасть пулатӑр. Ӗнтӗ мӗнле пин пӗри ватӑраххи пур та унта кайӑпӑр, Иван пичетпӗр. Пин мӗн мунча кӗмелле мӗн тӑвалла. Мунча хутса пачӗҫ. Мунча хутса пачӗҫ те халь пире поварсене иккӗне поварса кӗме те тесе. Пирӗн поварсем кӗресси пулмасть. Арҫынсем теҫҫӗ, веҫ пурте мунча кӗрсе каяҫҫӗ. Пин шыв те ҫук, инте ҫук. Ҫул ҫитмен ачасен те аслисемпе танах ӗҫлеме тивнӗ. Анастасия Ефремовӑн ашшӗ те, шӑллӗ те Сӑр хӗрринче хӳтӗлев чиккине хӑпартнӑ ҫӗрте тӑрӑшнӑ. Ҫӗмӗрле ялӗ ҫывӑхӗнче ҫул тума та хутшӑннӑ. Ҫар ӗҫне Вӑрнара вӗренме янӑ ӑна. 30 хӗрачаран тӑракан ушкӑна унта винтовкӑран пеме хӑнӑхтарнӑ. Тем пек йывӑр пулсан та шӳтсӗр пурӑнман, тет кинеми. Командир йӑмра тункатинчен такӑнса ӳкни халӗ те куҫ умӗнчех. Ӳккӗ эпир хӗрачана эх ахӑрапӑр. Ухмахсам пин пулас ҫук пулнӑ. Ним те мӗн ҫук пулнӑ. Пин вырӑс тӑчӗ те ним те шарламан, ӳстерсе мӗн туман. Пире хӑй мӗн тумалли пушал пӳренисене пертерсе пӗтерчӗ те тӗттӗм пуличчен чуптарчӗ ял хушшинче. Эпӗ мунчан коп пулар, шуркӗпе ӳнепӗр. Вӗренӳ курсӗсене пӗтерсен хӗрсене фронта кайма повестка панӑ. Вӑрман каснӑ ҫӗрте нормӑна ирттерсе ӗҫленӗрен Анастасия Игнатьевнӑна тата тепӗр икӗ хӗрачана пуҫлӑх вӑрҫа яма хирӗҫ пулнӑ. Сирӗн фронт кунта тенӗ вӑл. 1944 ҫулта хӗр Николай Ефремович Ефремов фронтовикпа паллашнӑ. Каччӑ виҫҫӗмӗш Украина фронтӗнче тӑшмана хирӗҫ ҫапӑҫнӑ. Аманнӑскер килне таврӑннӑ. Салтак малтан вӑрман хуҫалӑхӗнче учетчик, кайран бухгалтер пулса ӗҫленӗ. Госпитальра, Ива госпитальра выртса, мӗн туса, ну, ури заживать туман пулмалла, унӑн хӑвӑрт мӗн туса иртсе кайман. Ну, уна сказываться тӑватчӗ унӑн мӗн туса. Пӗр 70-х годах, наверное, уже мӗн туса, прям удымаҫчӗ вӑл. Эп ӑна астӑватӑп хам та мӗн туса. Целый год почти инвалидность ҫинче пурӑнчӗ ун чухне. Вӑрҫӑ пӗтсен ҫулталӑкран ҫамрӑксем ҫемье ҫавӑрнӑ. Николай Вӑрнарти, унтан Ҫӗмӗрле районӗнчи мисчӗ, аллӑмӗш ҫулсенче Хӗрлӗ Чутай районне кӗнӗ Саланчӑк вӑрман хуҫалӑх пункчӗсенче тӑрӑшнӑ. Унтах ҫурт-йӗр ҫавӑрса тӗпленнӗ. Иккӗшӗ те тивӗҫлӗ канӑва Саланчӑкри шкул-интернатра ӗҫлесе тухнӑ. 2004 ҫулта Анастасия Игнатьевна мӑшӑрне ӗмӗрлӗхех ҫухатать. Хальхи вӑхӑтра ӑна ачисем вӑй парса тӑраҫҫӗ. Ҫичӗ хӗрача пирӗн, ҫирӗм внук пирӗн, 29 правнук и 15 праправнук. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче хӑйне шеллемесӗр Тӑван ҫӗршыв пуласлӑхӗшӗн тӑрӑшнӑшӑн Анастасия Игнатьевнӑна Чӑваш АССРӑн Аслӑ Канаш Президиумӗн йышӑнӑвӗпе Хисеп грамотипе чысланӑ. 1980 ҫулта ӑна Ӗҫ ветеранӗ медальпе наградӑланӑ. Ҫапах чи хакли – тӑнӑҫ пурнӑҫпа савӑнма пултарни. Эпир чӑтса ирттернине текех никамӑн та курмалла ан пултӑр, тет Анастасия Ефремова. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов.